mis oligi tema eesmärk. Ta vastas, ei ole keelatud ja küsis isikukoodi ja nime. Kui te peaksite sellisesse olukorda sattuma nagu mina oma unenäos, siis nad peavad teile andma üheselt arusaadavaid seaduslikke korraldusi. Nad ei tohi käituda väljakutsuvalt, ärritunult või provotseerivalt. Te vastate küsimustele ja nemad puutuvad iga päev inimestega kokku ja on küsimuste esitamisega palju osavamad, kui te vastata oskate. Võtke selle ametniku nimi, kes teiega suhtles, ja võtke ühendust oma juristiga, kui selleks põhjust on. Ja jurist teeb kindlaks, kas ametniku mõte töötas ainult ühes suunas, kuigi oleks pidanud töötama teises suunas. Pidage meeles, kohtus nad ei saa valetada, sest juristid räägivad nendega selles keeles, millest nad on sunnitud aru saama, seaduse keeles. Ja see on tsiviilisikul ainuke võimalus end või oma mainet kaitsta. Nii et minu käest küsiti, kas te jooksate? Teil on dressid seljas. Kas te hingeldate? Kas teil on tervisega probleeme? Ja mina vastasin, et kas see on keelatud. Ja ühesõnaga politseinik vastas, ei ole. Ei ole! Nimi ja isiku kood. Andsin talle nime ja isiku koodi. Ta pani need kirja, toimetas autos midagi, siis ma küsisin, kas see on kõik ja ma võin oma teekonda jätkata. Jaa, vastati mulle, jätkake. Nädal aega hiljem, see on siis minu unenäos, helistas mulle perearst ja teatas telefoni teel, et politsei on esitanud minu kohta kirjaliku kaebuse ja ma pean tulema haiglasse kontrolli. Mina mõtlen, et mis mõttes? Mul on väga hea tervis ja ma ei kaeba millegi üle. Ma ei tea, 30 aastat arsti juures käinud. Et ja mis pädevus on neil nüüd diagnoosi panna? Neil on enamasti kutseharidus keskhariduse baasil, et jah, kas on mingi nali või? Perearst vastas, et jah, tähendab ei, siin ei olegi midagi konkreetset, lihtsalt tulge, me vaatame teid läbi, see võtab ainult 3 minutit, ehk sama palju kui ütleme, politseinikel läks selle asja vormistamise peale. Ja meil on haiglas ka kiirmenetlus. Ja ärge oma juristiga mitte mingil juhul ühendust võtke, sest meie haiglal on niikuinii paremad juristid. Ja riigil on niikuinii rohkem raha kui teil. Nii et teil ei ole mõtet oma raha advokaadi palkamise peale kulutada. Ma siis oma unenäos mõtisklen, et hea küll. Ma jooksen kohe teie juurde. Aha, väga hea, et te vabatahtlikult tulete. Muidu me peaksime teile sunniraha määrama. Sunniraha määrama? Mis sunniraha? Küll on huvitav unenäo. Ja unenägu siis läks edasi nii, et varakevadine päike säras läbi haigla akende ja sillerdas seintel haiglas olid mõned patsiendid,
Mm-hmm. Kui ma neid patsiente lähemalt silmitsesin, selgub, et kõik patsiendid on kas dressides või võimlemisriietes. No see kui spordisaalist või jõusaalist või, või jooksurajalt kinni püütud. Kõigil on päikesega väike jume peal ja pused roosad. Mõtlen, et kummaline. Miks nad siin on? Neil ei ole ju midagi viga. Ja nüüd olen mina ka siin. Ma tahan ära minna, kuid mingi sisemine kohusetunne ütleb, et kui ma nüüd ära lähen, siis ei ole viisakas. Ikkagi on ju, noh, kenasti kutsutud ja mida siis teised minust arvavad? Minu perearsti asemel võtab mind vastu mingi mees kaitseväe vormis. Ma mõtlen endamisi. No nii, jälle sõdur. Nagu unenäo alguses. Kittel seljas, aga jalas kirsad. Ja näpu otsas mingi kohver. Tõtleb, et me peame ühe väikse süsti tegema. Ja siis ma võin ära minna. Mina vabandan ja teatan, et see on mingi arusaamatus. Ma olen terve. Ma tulin siia perearstiga rääkima. Süsti tegemisest ei olnud mingit juttu. Sõjaväemundris tegelane selle peale, et ma kujutan endale ainult ette, et ma olen terve. Te olete väga haige inimene. Ja ise ei teagi seda. Ja sportlased on kõige hullemad pisikute levitajad. Et kas uued reeglid ei meeldi või? Küll veel meeldima hakkavad. Paneme meeldima. Kas või jõuga. Anna nüüd oma kätuke siia ja teeme väikse sutsu. Sa ju ei karta süsti. See on nii pisike suts. Umbes sellise häälega ta minu unenäos rääkis. Peale süsti saad purgi täie moosi. Täiesti tasuta. See on peaministri kingitus kõigile, kes lasevad ennast vabatahtlikult vaktsineerida. Ta rääkis jälle sellise häälega, päriselt. Minu unenäos loomulikult. Ja samal ajal astuvad ukse tagant välja mitu mossis nägudega haiglatöötajad ja moodustavad minu ümber ringi. Miks neil näevad mossis on, mõtlen mina. Aga see on ju selge, sest peale sellist laiaulatuslikku, organiseeritud, teadlikku numbrite võltsimist ei võta neid enam keegi mitte kunagi tõsiselt. Teate küll. Keegi komistas ja väänas õla välja. Arstid. Kas me võime sellest teha korova juhtumi? Ja sõjaväemondris tegelane vehib oma seerumiga ja üritab mind oma süstlaga tabada. Seletab samal ajal midagi uuest maailmakorrast, 300 komiteest ja et kõik saab olema suur ja vägev. Kuid mina põiklen igakord osavasti kõrvale, nagu Morpheus Matrixi filmis. Haigla personal vaatab pealt, ei sekku, ei lähe ka ära. Minu unenäos tahavad nad, et annaksin ise nõusoleku, siis on nemad vastutusest vabad. Nimelt nad ei tohi inimestele midagi otseselt vastu nende tahtmist teha. Minu unenäos on eri olukorra selline leebe variant, kus jõudu veel ei kasutata. Rohkem
loodetakse selliste pehmete vahendite peale, nagu näiteks läbi ostukeskuste kõlarite korraldatud päev läbi kestev ja päevast päeva kestev totaalne ajupesu. Et kui nad nüüd nõusolekuta midagi teeksid, siis nad pandaks istuma. Ja seda nad ei taha. Huvitav. Ma ütlen sõjaväemundris tegelasele, et ma lähen nüüd ära. Sõjaväemundris tegelane teatab selle peale, et ma ei ole hea patsient. Sa ei ole hea patsient. Head patsientid alluvad reeglitele. Sina ei ole hea patsient, sa oled paha. Meil on eri olukord. Ta lisab veel, et Eesti on demokraatlik ja Eesti on vaba. Ja et ma jään oma tasuta moosipurgist ilma. Selle moosipurgi, mis oli mulle mõeldud, saab nüüd endale see politseinik, kes minu pärast nüüd oma preemiast ilma jääb. Tal jääb voodist üks avastatud korova kahtlus puudu. Paha lugu. Mina selle peale vastama, et mind te oma Gestapo meetoditega ei hirmuta ja ma kasutan mulle põhiseadusega tagatud vabadust. Ehk ma jätkan oma teekonda punktist A punkti B ja keegi minu liikumisvabadust ebaseaduslike korraldustega ei takista. Ja läksingi minema. Haigla personal ei suuda mulle vahtima. Kuidas on võimalik? Kuidas see on võimalik? Ajupesu ei ole toiminud.